nessewjed kra isallen yemxalafen i d-iffɣen di tṣebḥit-agi-nni n wass n letnin 9 furar 2026. Ad nebdu s usali-agi-nni yeɛnan le don du sang, axaṣṣi idammen d lɛali, win izemren ad ifk idammen-is, iffeɣ-d akkagi l'appel-agi-nni, urgence sang Tizi Uzzu, le CTS n Tizi Uzzu, anda d lbanka idammen, ad yili txuṣṣ idammen, donc d lɛali ad terzum ar dinna, bac akkenni ad tefkem idammen-nwen, wid izemren, bien sûr, win izemren d lɛali ad yerzu ɣer dinna. Voilà. Donc xuṣṣen, llan imuḍan yetteḥwiǧen idammen, tiswiɛin d tudrin yettmobilizin iman-nsent bac ad jemɛent idammen, ad d-ruḥen atmaten, leɛmum, d ayennat. Mi tiswiɛin ur ssawaḍen ara, llan wid i d-ittruḥun daxel tmurt ad xedmen des opérations dagi, neɣ ilaq idammen, ilaq wid izedɣen dagini ad d-fken idammen-nsen. Voilà, donc d wagi d lexbar amezwaru bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as. Ad nɛeddi ɣer yisallen n wass-akini, bien sûr, d acu i d-itteffɣen di tṣebḥit-akini, d acu i ɣ-d-yewwḍen, akka ara tettwalim dihina di le fil-akini i d-nexdem spécialement bac ad ttabɛem, ad d-teɣrem en même temps, ad uxmem, en même temps ad twalim d acu, ad twalim Tizi Uzzu ar deffir, akka ad tt-id-tettwalim dagi, surtout kan ad d-yali le fil-ina. Voilà. Donc tamezwarut, akka tettwalim, d les services n lwilaya n Ǧiǧel i d-igren tiɣri i lemḥadra, ala xaṭer abaraj n Bni Harun yeččur, yeččur, qrib ad yenfel, atan yessaweḍ ar 99% n wayen i yezmer ad yerfed n waman, ɣef wayakini, imi ahat mbeɛd ad yenfel, yezmer ad iḍur, imi ara d-ffɣen waman, yezmer ad iḍur leɛbad d wid izedɣen rrif n lwadi yellan dinna. Donc, wakini i lexbar amezwaru, nekkni d akka barrage n Taksabt mazal-it yessaweḍ ɣer 33% kan. Yessaweḍ, ɛla ḥsab akken d-qqaren, 33%, mazal ad yernu ugeffur, ncallah, bac ad yuqem, ad yeččar ula d wakini, ncallah. Lexbar wis sin, d yiwen wuccen yelluẓen neɣ imahat yuraji, iwalan di tama Iferḥunen dagi lwilaya n Tizi Uzzu, anda yekcem ar taddart Tawrirt At Ɛli u Nnaṣer, ɛla ḥsab la page Ǧurǧura News i d-ittawin isallen, tamiwin imxalafen dagini n Ǧerǧer, ad yili iɣeẓẓa yiwen wergaz akked yiwet n tmeṭṭut, ncallah kan ur yerraji ara, axaṭer ma yerraji, ilaq ad awi s lemɣawla. Mazal-it ur t-id-ṭṭifen ara, ur t-nɣan ara, u walan-t tikkelt taneggarut i t-walan, walan-t d lǧiha taddart Tikilsa, ɛla ḥsab akken tt-id-tewwi la page-akini n, amek i s-qqaren, Ǧurǧura News. Rzut ar dinna, balak ad d-fken ttfaṣil s yir tameddit ɣef temsalt-akini, u diɣen ilaq uccen-akini, ilaq ad t-id-ṭṭfen, ad t-id-nɣen, ad t-id-asḍaden, neɣ amek ara d-nini. Voilà. D acu nniḍen, yeffeɣ-d lexbar yesseḥzan i tṣebḥit-akini, d yiwen ilemẓi, 24 iseggasen di leɛmer-is, ad yili d taddart n Iɣrem, i yewwḍen leɛfu Rebbi deg yiwen ubaxix n ubrid i d-yeḍran di la route nationale tis 30 di tɣiwant n Leqṣer, wilaya n Bgayet, imi yeddirapi, umbeɛd yeɣli ar seddaw ubrid. Voilà, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Les accidents, ttḥadarut, leḥḥut Ddut avec une vitesse modérée, akken i tzemrem ad tselkem, akken yebɣu yili-d l'accident, tzemrem ad d-tḥebsem takeṛṛust-nwen, ad tselkem, ncallah, bɛid cceṛ fell-awen, fell-aneɣ, les accidents akken ibexxixen n ubrid. Ad nuɣal kan s lexbar akkenni, d amulli n unaẓur ameqqran Mǧahed Ḥamid, l'anniversaire-ines, donc, i d-yeḍran ass n 6 furar akkenni, 77 iseggasen di leɛmer-is, ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is. Ilul di 6 furar 1949 di Lezzayer, taddart-is qqaren-as Alma, d akkenni rrif Icellaḍen, Alma i s-yerran yiwet tejmilt di la page-ines, yiwet tejmilt icebḥen s waṭas s wawal i d-wwin fell-as. Ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is, unaẓur Mǧahed Ḥamid, yecnan tuɣac icebḥen, akken qqaren, ttɛeṭṭilent, ur ttfakant ara. Voilà. Dima d inaẓuren, ad wen-id-nefk balak le programme n wid iqeddcen tamiwin yemxalafen. Rabeḥ Ɛeṣma ara yecnun ass n 15 furar akkenni di Marseille, di l'Espace Arena, ɣef 3 n tmeddit. Ruḥet ad terzum ar dinna, ad d-tḥeḍrem tameɣra akkenni ara yexdem Rabeḥ Ɛeṣma di Marseille. Aṭas n tmeɣriwin i yexdem tineggura-agi di Fransa. Rabeḥ Ɛeṣma i d-yuɣalen en force, akken qqaren. Nettkemmil asalli nniḍen di Buzgan. Azekka ad d-tili temlilit gar lmir akked d imezdaɣ n tɣiwant, anda ad iqeddem le bilan n l'APC yella f uqerruy-is, 4 snin iseggasen akken iɛeddan. D timlilit ara d-yilin ɣef 10 di yiwet la salle n temdint n Buzgan, neɣ le centre n Buzgan. Tzemrem, wid izedɣen dinna, les associations, les comités de village i d-ittwaɛerḍen bac akkenni ad uqmen, ad ḥeḍren bilan akka twalin, wa tdiskutem bla ccek, ad dexlen wiyaḍ, ad ilint les critiques, ad ilint les encouragements. Di ṣṣala tameqqrant n la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri n Tizi Uzzu, yella-d yiwen unejmuɛ ameqqran n ukabar le RCD, i d-ismektan aseggas wis 37 ideg i d-yennulfa ukabar akkenni. Aṭas n wid i d-yerzan bac ad ḥeḍren anejmuɛ akkenni. Acḥal ayagi tenqes cwiya lpulitik, akken teẓram lpulitik nekni, imi ad d-yaweḍ l'événement, les élections akkit, i d-yettḥerriken akkit les partis politiques, voilà. D wayagi kan i bɣiɣ balak ad ten-id-nawi akkagi, donc ur tettut ara kan, tzemrem ad terzum, ad tefkem cwiṭ deg idammen-nwen i CTS akkenni yellan dagini di Tizi Uzzu, yettabaɛ bien sûr CHU, CHU, sbiṭar asdawan n Tizi Uzzu, ad tefkem cwiya n wayen tesɛam akkagi, idammen, wid ijehden, wid yesɛan idammen d lɛali-ten, bien sûr, diɣenni, tzemrem ad truḥem, ad tefkem ar dinna kra idammen-nwen i imuḍinen i yettnaɣen d lehlak, ad ten-icfu Rebbi merra anda bɣun ilin. D wagi kan i d-ḥawceɣ ass-akini di ṣṣbeḥit-akini. Mazal ad nuɣal tameddit, ma yella kra ad t-id-nawi. Daymen nekni d wagi d leqdic-nneɣ, à titre bénévole i t-nxeddem. Ruḥet ad twalim, Ruḥet ad twalim yiwet la vidéo uqeṣṣer d unecraḥ akken qqaren, anda yiwen yessawel-iyi-d ɣef Infantino, ɣef la FIFA akked la JSK. Ruḥet ad twalim, yella que la chaîne Kabylie News Télévision, tesseḍsay normalement, nekk i tt-ixedmen, ayen ur tesseḍsay-d mliḥ. Ruḥet ad twalim, d lɛali, ma tebɣam ad teḍsem. Tanemmirt-nwen, ar tufat.